Литва, Болгарія, Білорусь, кращі команди України – всі приїхали до Полтави на змагання серед ветеранів волейболу. Кращі волейболісти свого часу показують, що ще можуть дати фору сучасним спортсменам. Серед глядачів і олімпійський чемпіон Володимир Іванов, який у 1968 році привіз золоту медаль з Мехіко. Цей турнір, він необычний ще, что это последний турнир среди многочисленных турниров на Украине ветеранов волейбола. В Полтаве он проводится на высоком уровне. Тут есть лидер, есть команда. Много команд принимает участие. Это и чисто спортивная ситуация. Но тут и главное – это общение людей, это отдых. Незважаючи на високий рівень волейболу від команд, глядачів на відкриття прийшло небагато. Была реклама у нас по радио, но, к сожалению, маловато у нас приходит, может, такое время дневное, не знаю. Но Полтаву любят, любят в Полтаве волейбол. Это считается, Полтава считается вообще, ну как это, лучшая школа считалась. Наверное, считается лучшая школа в Украине, в Полтаве, волейбольная. Очень любят, конечно, и в Харькове, и в Запорожье. Ну, в принципе, если бы не любили, сюда не приезжало бы столько команд. Команди розділили на кілька вікових підгруп – 40+, 50+, та 60+. Також є і жіночі. Хто-то когда-то грав в Суперлігі, в команді майстерів. Вот. Тому, ну, це зустрічі, це спілкування, це любов до волейболу, ну, звісно, спортивний інтерес. Гравець київського фуршету Віктор Мушинський мріє про бій у фіналі з полтавською командою. Турнир очень родной, теплый, потому что спасибо организаторам. Каждый год он проводится на очень высоком уровне, приглашаются команды хорошего уровня. Турнир имеет статус международного, то есть приезжают и прибалтийские ребята, и там поляки, и белорусы, украинские, с Крыма команда приехала, девчонок. Мы все дружим, но тем не менее мы все на площадке друг с другом сражаемся. Поиграли мы уже, вчера две игры сыграли, сегодня сыграли, выиграли игру, ну и в четвертьфинале вечером играем, а дальше, надеюсь, что дойдем до финала, а там в упорной борьбе обыграем хозяев. Турнір триватиме два дні. Євген Ковальчук та Ігор Ізотов, полтавські телевізійні новини.